sambah amak tu lah. Mak. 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 Oh, Mak. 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 Ya, Mak, eh. Bisu turiak. Mak. Eh, ponggunyo mokak ang le. Bisu turiak, bisu turiak. A dek ang le, ka manyusu ang. Mak, udah. Mak, mak, kamak, mak, kamak, kamak, kamak juo. Ah. Udah, Mak. Carilah dek ang surang di ma nyo. Ma udah, ko ma udah, ko ma ang. Ya, Mak. Ado dek aden deh. Eh, ya, ya. Deh, baa lah caro, eh. Tidak ado pun litak. Manga sayang mutuk-mutuk sajo. Ko mah, piti dak ado, pun litak samba abih tu. Kalau samba dak ado, piti dak ado, kan ado samba tu mama sisokan tu kamu samo abang kamu. Apo juo lai nak? Ya, sabanyak tu je mah pun litak. Jadi nak sabanyak apo sayang? Awak tingga batigo nyo sayang. Jadi harus masak pas-pas sajo. Amak ado kecil, Mak ado. Saba yo, Mak. Bisuak, bisuak tolong. Kalau lah ado kojo, ini wak lah ado kojo. Itu lah. Amak cuma mangadu samo waang yo, nak. Ang yo harap mamak satu-satunyo. Amak ka masak nasi dulu untuak ang makan yo. Tunggu ang siko dulu deh. A few moments later. Ha, tantu deh. Minta maaf deh sakali ko mah. Maafkan anakmu ini, Mama. Dia pun tak samba dak ado. Maling. Ayo, Mama. Sabar dulu. Eh, abih pulo boreh ko. Eh, eh. Dayat? Dayat? Kama pulo lah ulek lidi ko, ko. Baru tadinyo mangangkang di siko, dak ado pulo nyo doh. Udahlah. Ambiak piti dulu, bali bareh. Sakalian pai bautang karupuak nan Pek Rina tu dulu. Ado piti samalam ko 50.000 sisonyo. Lah ilang pulo. Lah ilang pulo. Dayat! Dayat! Anak anjiang ko.